كان وإلى حضرة خير على السلام مشايخنا السلطان العارفين سيد الشيخ عبد القادر الجلالي تاج العارفين سيد الشيخ بهاء سنقسبالي وخصوصا شيخنا ومرشدنا ورابطنا النور حبيب الخالد سبحانه شيء لله ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yang saya hormati tuan pengurusi masjid kita, Syed Datuk Haji Basrah, seterusnya para EJK masjid, dan juga tuan-tuan ustaz-ustaz, para alim ulama, tuan-tuan guru, seterusnya saudara-saudari para hadirin yang dihormati sekalian. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita masih dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi ini. Alhamdulillah, ya. Moga-moga kesempatan yang Allah anugerahkan kita di atas muka bumi ini dapat kita manfaatkan, yaitu dengan cara mengerjakan segala apa yang diperintahkan oleh Allah dan meninggalkan segala larangan yang Allah larang kita kerjakan. Alhamdulillah tuan-tuan para hadirin sekalian, sekarang kita berada di bulan Sa'ban dan sekarang 17 Sa'ban, ya. InsyaAllah tidak lama lagi kita akan menunaikan satu ibadah yang dikatakan ibadah puasa, yang mana orang-orang soleh, ya, orang-orang soleh sangat merindui dan sangat menantikan bulan Ramadan ini. Sebab itu kita digalakkan untuk berdoa, ya. Seringkali kita dengar doa-doa dari para imam masjid di mana-mana pun, ya. Allahumma barik lana fi Sa'ban wa balighna Ramadan, yang maknanya, ya Allah, berkatilah kami di bulan Sa'ban dan sampaikanlah kami di bulan Ramadan. Kerana tuan-tuan, di bulan Ramadan ini kenapa dijadikan orang salih menganggap dia satu bulan yang istimewa? Kerana tuan-tuan, ibadah kita di bulan Ramadan ini Allah lipat gandakan ibadah kita. Allah Subhanahu wa taala lipat gandakan. Contoh, ibadah sunat yang biasa kita lakukan, yaitu sembahyang sunat ba'diyah dan qabliyah. Sembahyang sunat ba'diyah dan qabliyah ini, maka masuk bulan Ramadan, sembahyang sunat ba'diyah dan qabliyah ini hukumnya sunat, tapi pahalanya seperti kita mengerjakan sembahyang fardu. Di bulan Ramadan, sembahyang sunat itu Allah ganjarkan pahalanya seperti sembahyang fardu. Subhanallah, ya, di bulan Ramadan. Begitu juga kalau kita bersedekah di bulan Ramadan, Allah lipat gandakan sedekah, pahala sedekah itu. Begitu juga kalau kita membaca Al-Quran di bulan Ramadan, Allah lipat gandakan pahalanya, ya, di bulan Ramadan. Inilah istimewa bulan Ramadan, yang mana bulan Ramadan ini Allah anugerahkan khusus untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita koreksi diri kita tuan-tuan yang dihormati sekalian, berapa tahun sudah kita berpuasa? Berapa kali sudah kita berpuasa? Kalau kita akhir balik umur kita 15 tahun, akhir balik umur laki-laki 15 tahun, sekarang umurnya sudah sampai 50 tahun. 15 tahun tolak 50 berapa? 35 tahun. 35 kali sudah kita berada di bulan Ramadan. Cuba kita muhasabah, dalam 35 kali itu bagaimana keadaan Ramadan kita? Adakah peningkatan atau sama juga macam tahun lepas? Kita berazam di tahun lepas, ya, kita berazam untuk mengkhatamkan Al-Quran itu 30 juz.
dan kita berazam di tahun lepas untuk membaca Al-Quran secara bertadarus. Tadarus ini artinya kita membaca Al-Quran berhalaqah, buat bulatan, kemudian bacaan kita diperhatikan oleh kawan-kawan kita yang lain. Kalau salah bacaan diperbetulkan, bukan kalau salah bacaan diejek, bukan, itu bukan tadarus. Salah bacaan diulu-ulu kata orang Sabah, diejek bukan, tapi diperbetulkan tajwidnya, makhrajnya, sebutannya. Itu dipanggil tadarus, ya. Sebab di antara satu kaedah untuk kita khatam Al-Quran di bulan Ramadan adalah dengan bertadarus, tuan-tuan. Satu kaedah. Dan kalau kita membaca bersama-sama, kan, berkumpulan, dia ada semangat kita, tuan-tuan. Ada semangat dan kita ada rasa pendorong pada kita, ya. Tetapi kalau kita kadang-kadang, maklumlah kita ni iman kita pandai turun naik, seperti mana yang kita sebut kuliah-kuliah yang lepas, iman kita pandai turun naik. Kadang-kadang bila ada sedikit kuliah ke tazkirah ke tarbiyah ke apa, naiklah dia. Lepas tu dia akan turun balik. Jadi sebab itu kita perlukan sahabat-sahabat yang sama-sama kita dengan sahabat kita itu sama-sama berbakti, ya, mengerjakan amal ibadah. Contohnya tadarus Al-Quran. Kita kumpulkan sahabat-sahabat kita yang boleh membaca Al-Quran walaupun merangkak, tidak apa. Walaupun dia merangkak, sama-sama kita baca Al-Quran daripada surah Al-Baqarah sampai habis, tuan-tuan. Kenapa kita sentuh bab Al-Quran ini? Kerana peluang kita membaca Al-Quran kebanyakanlah kita orang-orang Melayu ini adalah bulan Ramadan. Sedangkan sepatutnya kita baca Al-Quran boleh di bulan-bulan yang lain, tidak masalah, bahkan digalakkan, disunatkan. Tetapi sudah menjadi kebiasaan kita ini bulan Ramadan, maka banyaklah orang baca Quran, banyaklah orang bertadarus, barulah kita memula memperbaiki diri. Oleh kerana sudah terjadi terlanjur begitu, maka apa salahnya tahun ini Ramadan tahun ini, insya-Allah mudah-mudahan saya dan tuan-tuan semua sampai, apa kata tahun ini kita merancang untuk sama-sama mengkhatamkan Al-Quran 30 juz itu, ya, kita khatamkan Al-Quran. Andai kata kita ada berniat khatamkan Al-Quran, tiba-tiba sampai di hujung Ramadan tidak juga khatamkan Al-Quran, tidak mengapa, sebab kita sudah pasang niat, tuan-tuan, kita sudah berazam. Lainlah orang yang langsung tidak ada azam di bulan Ramadan, langsung tidak ada azam untuk baiki diri, tidak ada azam untuk membaca Al-Quran, tidak ada niatnya untuk membaiki diri. Ini bahaya. Kerana ada hadis Nabi Muhammad SAW mengatakan, barang siapa yang berada di bulan Ramadan, melalui bulan Ramadan hingga habis Ramadan, tidak ada yang dapat apa-apa, tidak ada yang dia dapat perubahan pada dirinya apa-apa, tidak dapat ampunan dari Allah, maghfirah dari Allah, maka celakalah orang itu. Dia berada di bulan yang mulia tapi tidak dapat apa-apa baginya, biasa saja. Ramadan kah, tidak Ramadan kah, apakah, biasa saja. Jadi malanglah orang itu, ya. Sebab itu kita tanamkan diri kita dengan kita membaca Al-Quran. Bagi mereka yang tidak lancar ataupun masih lagi dalam merangkak-rangkak pun tidak mengapa, pahala pun dapat. Orang yang lancar membaca Al-Quran pahalanya dapat, yang merangkak-rangkak pun pahala dapat. Yang penting ketika kita membaca Al-Quran merangkak-rangkak itu ada guru yang memerhatikan kita, ataupun ada sahabat, ada kawan kita.